ס'האט ער געפרעגט, עפעס א בנש"ק האט אמאל געפרעגט ר' ברוך זוהר, האט אים געפרעגט, ווער מיינסטו האט א גרעסערע גן עדן, איך צו דו? ער איז געווען זיכער אז ר' ברוך זוהר וועט אים ענטפערן אז ער האט א גרעסערע גן עדן, פארוואס? ווייל דו ביסט א בנש"ק, ביסט געווארן ביי אזא הייליגע טאטע, ס'איז א חכמה, איך איך האב זיך אפגעריסן פון די פון די שמוץ האב איך זיך אפגעריסן. ר' ברוך זוהר האט אים געזאגט, ניין, דו האסט אן אסאך א גרעסערע גן עדן, ווייסט פארוואס? ווייל ביי מיר איז דאס בכלל נישט קיין נסיון, איך האב שוין געזען אלעס, איך האב געזען ווי ס'איז פוסטע שטותים מיט דמיונות, ביי מיר איז דאס נישט קיין נסיון, ביי דיר איז דאס נאך א נסיון, דו רעדסט זיך איין ס'איז דא עפעס דארטן, ביי מיר איז דאס נישט קיין נסיון בכלל, איך האב געזען ווי ס'איז אלץ פוסטע מעשות, די אלע תאוות איז גארנישט מיט גארנישט. מען דערציילט נאך אז ביים הייליגן דברי חיים אין בית מדרש איז דארטן געווען איינער וואס האט א גביר א קמצן, א גביר א קמצן, א גרויסע קמצן, און עס איז אים נישט גוט געווארן אינמיטן דאווענען יום הקדוש, איז אים נישט גוט געווארן, האט מען געפרעגט א דאקטער, האט ער געזאגט מען זאל געבן פחות מכשיעור, שוין, געבן פחות מכשיעור, ס'איז געקומען אבער שפעטער, האט ער געזאגט די דאקטער, ער האט זיך געפילט גאר געפערליך נאך מוסף, נאך מוסף איז געווען גאר געפערליך, גאר געפערליך, האט די דאקטער געזאגט מען זאל געבן מער פון א שיעור, געבן צו טרינקען שיעור, מער פון א שיעור, געבן צו טרינקען נארמאלע גלעזער. איי האט מען געפרעגט דעם הייליגן דברי חיים, ס'איז געווען ביי אים אין בית מדרש, האט דער הייליגער דברי חיים געזאגט, יא, מ'זאל אים געבן, אבער מ'זאל אים זאגן אויף יעדן גלעזל וואס ער טרינקט אום מוצאי יום כיפור וועט גיין הונדערט רייניש פון זיין קעשענע אויף צדקה. ווי ער האט דאס געהערט אז גייט הונדערט רייניש אויף צדקה, האט זיך געגעבן א כאפ אויף, האט שוין נישט געדארפט אפילו פחות מכשיעור. וואס איז פריער האט ער געפילט ער גייט פון די וועלט, ס'איז סכנת מוות, אבער האט געהערט אז ס'וועט קאסטן געלט האט ער געוויסט איז געווארן פלוצלינג א תחיית המתים, איי אז די מענטש זאגט אויך אסאך מאל ער קען זיך נישט היטן ער האט א יצר הרע ער קען נישט, אבער עס וויסן אז ס'קאסט דיר, אז פארלירסט דו דיין שפע, פארלירסט דעם שפע, אוי וועסטו וויסן, אוי וועסטו שוין קענען, דער גביר האט געמיינט ער קען נישט, אבער פלוצלינג האט ער געזען נאכן דברי חיים האט געזאגט הונדערט רייניש האט געזען ס'איז געווען נאר א נסיון. אז דו וועסט זיך גוט אריינלייגן אין קאפ, דא ליגט דיין פרנסה, דא ליגט אלעס, דא ליגט דיין שפע. אזוי איז די לשון פון רוקח, ער זאגט וואס מען זאגט אינדערפרי, תצילני זאגט מען משטן המשחית, וואס טייטש משטן המשחית? זאגט דער רוקח, כשרוצה הקדוש ברוך הוא להיטיב לאדם, דער רבוש"ע וויל מייטיב זיין ביי א מענטש, אומר לו השטן גיט זיך דער שטן א מיש אריין, און ער פרעגט החינם תעשה לו טובה פאר בחינם? תנסהו מקודם זיי מנסה פריערט. ויקח השטן את מפתחות התאווה בידו, און ער רייצט אן דעם מענטש אויף די אויגן, פארוואס? ווייל ער וויל אים, ער וויל אים משחית זיין דעם טובה, דאס איז טייטש משטן המשחית, ס'איז א נסיון פשוט ער וויל דיר משחית זיין דעם טובה, זאלסטו וויסן אז דו האסט דא צוטון מיט פרנסה. איי דו האסט דא צו טון מיט כשרוצה הקדוש ברוך הוא להיטיב לאדם, אומר לו השטן החינם תעשה לו טובה תנסהו מקודם, ויקח השטן את מפתחות התאוה בידו און רייצט אים אן די אויגן ווייל ער וויל משחית זיין די טובה, זאלסט וויסן דו האסט דא צו טון מיט פרנסה. אזוי זאגט רשי הקדוש, עוצם עיניו מראות ברע, זאגט רשי אין ישעיה ל"ג, עוצם עיניו מראות ברע, שטייט ומרומם ישכון, בית מקדש שטית בנפשו ער ווערט א בית המקדש, איי זאגט רשי דארטן שטייט ווייטער אין פסוק לחמו ניתן מימיו נאמנים, זאגט רשי לחמו ניתן לא יהא מבקש לחם, ער וועט נישט דארפן זוכן קיין פרנסה, כי מן השמים יספיקו לו מזון, איי ווייל ער היט די אויגעלעך, מימיו נאמנים, ער היט די אויגעלעך, האט ער פרנסה. אדער איז היט די אויגן, יעדער איינער זאגט דאך לצורך פרנסה, היט דיינע אויגן לצורך פרנסה. דאס ביסטו נישט פאר קיין, דאס איז לצורך פרנסה די היטן די אויגן, רשי זאגט צו אויף דעם א הבטחה לחמו ניתן, לא יהא מבקש לחם כי מן השמים יספיקו לו מזון. די בית מקדש שטית בנפשו ווייטער שטייט מימיו נאמנים, זאגט רשי מימיו נאמנים, זאגט רשי כי דער מקור מימיו לא יכזב כלומר זרעו יגדל וכל צרכיו יסופקו.